banyak parang enyo ala abi gaji den orden sampai malam gara-gara la joinyo pacaran. Sabab lutui ko luko ulat aja tuanya saja tadi kalau nak takut badan badoso udah jawab puasa kali lain kalau nak takut badan badoso udah jawab puasa kali lain nam sari nam dia kan no tolong lah kanggap kado sari do dia kan no tolong lah bau kanda inyo kacau mantau baju baru macam-macam saja